Umar bin Khattabi ya répondre le suala, ridjo uredjeyi ye zahe dua, releze zahe dua ye namna yabidi, heni mwanadamu yakaye ne namna yadjisanteo yadjuwe zabidi yafanye, ili yadjuwe ezabidi yafanye apva yahe vendredi, ili riwasule nukta iyo, ena ritimize la suala la Umar bin Khattab. Eka ngamwesheleyao, pvala tsiuzisa suala uka fundi, wandru wo huzisa wo ushangaya, uka o wandru udingo watangaza harimwa darasa uka wafu, wetsuhamba mndru yaka harimwa darasa, mndru yaka harimwa muhadhwara, mndru pvoko ye utowa swadaka, mndru pvoko ye handza darasa, mndru pvoko ye handza ndrongo za kheri, tsi wandru walo na grade na madiplôme wala maministre, sha wala wandru wahafa wadjulwa obo fundi, wako utangazwa harimwa ze Facebook, ne ze télé, ne ze radio, si karudwe sha we hafili, na pvala bese wala wandru wa kheri, peut-être kartsudju, sha we kudwa watangaza, za barindi. E réponse tsamba ngamredjezo Umar bin Khattab ya répondre, eka sa répondre le suala, arieleza, nindje zahe dua. Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu wa ardah. Eka hatowa o wandru wende wawaniliye dini ya Mnyezi Mungu. Wandru wende wawaniliye dini hata waredjeyi. Hama Mtrume swallallahu alayhi wasallam. Wakati yahe nkodo, ngapvo wandru wendji watukufu wa ulwaya. Mtrume hauzisa ndo Julaibib. Mndru masikini, mudu, mfupvi. Emana amuzise nde imani yahe. Na pvala ngapvo wandru wendji wahafa. Haina mndru ngutsoamba fulani hafu bo Mtrume. Fulani hafu, eni mndru ngutsovumbua maswahaba watukufu wa huwali. Bo mndru fulani hafu harimwa enkodo leo, bo fulani hafu. Eni mndru ngutsovumbua wala watukufu wadjulwao maswahaba wabole. Mtrume hamba, "ولكني أفتقد جليبيبا." Mimi ngapvo mndru ntsohu mwona. Wo mndru pvoko kapvatsi hata mndru umwesheleo randzi. Nde masikini ulo pvala. Nde mndru utsina mba ndrongo pvala. Sha Mtrume ngwangalio imani yahe mndru. Hamba mimi ntsuona Julaibib. Yaani Julaib, Julaibib ntsumwona. Namnangalie mtsahe Julaibib. Ya Allah. Ishe watukufu. Mtrume uzisa ola. Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu. Eka wandru wende ngwawanilao edini. Waredjeyi, wadja ngwaelezao, fulani hafu, fulani hakoza, fulani djao. Wandru wavumbua wandru hata Umar ye udjivura bavuni, handi soroha matsozi. Umar adjivuru kote, matsozi ngamrohao, handi soroha matsozi, matsozi, matsozi. Matsozi ngarohao. E matsozi ndaye ngamrohao, subhanallah. Wandru wamuzisa, Umar urende matsozi yao. Uka katsulila tsaila, uka kana udjua ya kufuru, she matsozi yo rahma. Ambe urende, Umar amba, "أيها الناس, namwishe bo wanadamu. Mimi ngamlilo ha wala wanadamu mara Mungu, wandzao edini, warao Mnyezi Mungu, wakaona nyi wakauwanile dini ya Mungu wahafa, watso udjulwa ni wandru." Hauka kwadjaka na grade na diplôme na daraja, kwatsudjulwa ne maswahaba wendji. Wala wakaona nyi mamasikini, na pvo ngwarao Mungu kamtsuzidjua. Kwatsina no dzina lidjulwa ukalila uka, woyi Abubakar Siddiq, woyi Umar bin Khattab, woyi Uthman bin Affan, woyi Ali bin Abi Talib, woyi Hamza, woyi fulani. Hamba kwatsina ze titre zahe madzina yao. Na pvo wokaona nyi wende wafu iho, wawo ndo wanihafilisha mimi. Hauka wanu ngamwadjuwao mwavumbua. Sho watsongeza nlilao, nda wala watso udjulihana ne peuple ido watrangaza, na wo ndo wabidi wavumbulwa handani, hauka wo mara Mungu, sha kwatsina titre ya duniani, sha ngwaona ye imani ya hwandze dini. إنهم أتقياء أخفياء. إنهم أتقياء أخفياء. Mara Mungu, sha weka ho trengweni kwatsudjulwa uka ngwao pvala. Zedja za mdji wo kwavumbulwa uka wala wandru. Zedja za mraya wo kwavumbulwa uka wende notable mhuu. Wende mdzadze mwenye mdji unu. Wende mbaba. No, wao wandru simple. Wafanye mbaha za undrembe ndru wale. wangalo wana hawo, wandze dini ya Mungu, wasaidiye dini ya Mungu, ngwao pvwadzima nanyi yapvo, wafu, sha kwatsudjulwa uka kwatsina titre. Omar amba, wawo ndo wanihafilisha mimi. Wawo ndawo nilo na hamu, nendo nakentsi ho dahoni, nike udjuma waombeleya dua. Sho wandru wadje, wawo ngaridjo waombeleya dua sontsi piya uka ngariwadjuwao. Wawo ngariwadjuwao ngaridjo waombeleya ze dua. Sha e wala watsudjulwa ne wandru, na wo handze dini wo ura Mungu. Wawo ndo wanihafilisha mimi Umar ibn al-Khattab. إنهم أتقياء. إنهم أتقياء أخفياء. Hayizo watukufu wa kheri wa imani. Hautsaha ili ridjo waheneleze ezahe dua yahe vendredi. Ngasina mwanamshe wahatru wahe erdarasa, ikao ye udunga ye darasa, hafiwa ne mwanamme hahe. Hafiwa ne mwanamme hahe Komori. Mnyezi Mungu namrehemu e mwanamme hahe. Sha kadjanika le dzina lahe mwanamme hahe, hawe kahanika tsidiwaza. Kadjanika wo mdji ndro, hawe kahanika tsidiwaza. Yapvo ngaridjo hi rapporter hata maudu awo shao, be sha maudu kapvatsi darasa, ili yanesheleze ze le dzina lahe mwanamme hahe yafariki, hauka wo mwanamshe udungu ze erdarasa, mwanamshe pvoko yo participer hakuu ze erdarasa ze swadaka, ili riombeleye e mwanamme hahe dua, hauka ntsuesheleya epvale mwanamme hahe ho mdjini ndahupvi, epvala yo paro ndopvi, yapvo nge bidi yanesheleze ze le dzina lahe mwanamme hahe, yanesheleze izi, hauka wo ndo urilo na hamu nao. Hayizo, izo nde zahe mwanamshe watru. Hautimiziye nukutwa yinu, ngasina mndru fundi wa dini yasomese dini yahafa. Wo ndo wandru nikwandza nivumbuwe. Ne uvumbuwa mndru yaka pvandi, yatubia, yandiswa ndze dini, yaishiliye za Mungu na mtrume. Wawo mi wavumbuwa harumwa ze darasa. Sha kuna doni sha nivumbuwe ministre fulani hafu. Mi ntsina haja na mndru yaka ministre. Jamais. Kuna unishiya député fulani. Jamais. Kuna unishiya mimi. Ngami pvala ha Umar ibn al-Khattab. Ngami pvala ha Umar ibn al-Khattab. Yapvo ndo mahala mimi niliyo. Nda pvala pvwa Umar ibn al-Khattab. Na pvala mtrume yamba, ولكني أفتقد جليبيبا. Wandru wauzise mababako ne manono wahu, mtrume hamba, mimi ngamuuziso Julaibib. Ingenda hu, masikini wola. Ingenda hu we masikini wola. Naye hakandze dini. Hakandza Mungu na mtrume. Yapvo ndo mahala mimi niliyo. Watukufu, mi uvumbuwa sha ndo wandru pvokao, memu haka pvandi. Memu mndru haka unwa mvinyo, haka ulewa. Sha eka rishuhudiya uka hatru, hakandze dini ya Mungu hatubia, yapvo lazima rimombele dua Mwenyezi Mungu amsamihi. Mi uvumbuwa Papa Sule exemple, wola yahafa ho mdjini, harimwa ye bamba, ye hambu hula, yafa harimwa ye hambu, yaka pvandi, yaka unwa mvinyo, yaka ufanya ndrini, yadja yarantsi yandiswa ndze dini, yadja harimwa ze mihadhwara, yafariki ho msihirini. Mi uvumbuwa mndru hama nduwo. Mi uvumbuwa wandru waka mabandi waka handza mbi, Mungu yadja yatriya imani. Ndo niko wandza, ndo niko wavumbuwa. Ngamdjo vumbuwa Bilal. Ikao hakana dzina swafi Hamza. Ikao hado hambwa mbaba, tsidji pvala hindrini mbaba msadjadja. Wo ndo wandru wavumbuwa. Mndru yaka pvandi, yakadunga dunia, yadja yatubia, yandiso dunga darasa na mihadhwara na ndrongoo za dini yedunga. Ikao ho mdjini hawo nyuma milima ikandja diwaza ya Mbadjini. Pvoko hado hambwa mbaba msadjadja. Yaka uyenshi ho djumwa ho Mbuweni pvala. Yadja yandiso dunga ze mihadhwara za hangu. Yadja yenda yaka hufa, haroha yende ya ndrongoo za dini, hafu ho mdjini ndahupvi, ndahula rambwao Djumwa Shongo. Hafu Djumwa Shongo ho msihirini. Na pvo haka pvandi, hadja tubia henda hafa ho msihirini. Wo ndo uni kwandza niwavumbuwe. Waka ukwatsudjulwa. kwadjaka ma ministre, wo kwadjaka ma député, wo kwadjaka ma directeur, wo kwadjaka na poste, wo wanadamu simple, waka harimwa zembi zahao, ngwadja washanje wandiswa ndze dini ya Mnyezi Mungu. Ngamdjo vumbuwa Abdurrauf, Moroni Mtsangani, yadje yakaudunga ze mihadhara zahatru, yarohenda Bangladesh harimwa ndrongoo za daawa za dini, yenda yafa iho. Ngamdjo mvumbuwa, Mngu amrehemu. Ngamdjo vumbuwe mwananyasi wahe famiyi Yakub, yalawa ho mdjini Lwema, Lwema, yadunga ne famiyi yadjo harimwa muhadhara Paris. Yadunga ne famiyi yadjo harimwa muhadhara Paris. Omuhadhara waka Paris. Yadja yafa oharimwa omuhadhara. Wo ndo wondjo humvumbuwa. Hadja fariki oharimwa omuhadhara. Hadja harimwa omuhadhara. Ngamdjo vumbuwe mwanamshe yalawa ho mdjini Bandamadji la Mbwankuu. Bandamadji la Mbwankuu. Mwanamshe simple katsudjulwa. Yalawa harimwa mdji wa Bandamadji la Mbwankuu. Yafunga ye tumu. Yaroha yadje yishiliye muhadhara ho mdjini Mitsamihuli. Naka ufanya muhadhara. Yadja yahafa oharimwa omuhadhara. Yafa ne tumu. Hadja hafu harimwa muhadhara hafu ne tumu. Wawo nda wondjo wavumbuwa. Ngamdjo vumbuwa wendji na wendji na wendji hama nda wao sha tsi nda wao basi. Wo nda wo mimi ndjoka na hamu. Ngamdjo vumbuwa owadzadze watowao ze swadaka zahao na ngwao na tabu ho malahoni hao. Watowe mapesa hao. Wasaidiya misihiri riziwonao. Wasaidiya madrasa riziwonao. Na ngwao na problemu zindji ho malahoni hao. Ngwao na mashaka mendji ho malahoni hao. Kwadjalipva wo mwenje. Ngwao na souci. Wanashe madjeni na wadzadze na madjeni. Walo harimwa tabu. Sha kwatsurantsi udunga mawaidha. Ngwao djumwa huishiliye za Mngu na mtrume. Warenge ze mali zahao leo wasaidiya msihiri. Leo wasaidiya madrasa. Leo wasaidiya ndrongoo fulani. Wotsi maministri kwatsudjulwa. Wotsi madirekteri walinda wadjulwa watrangazwa harimwa télé. Wao kwatsulinda watrangazwa harimwa majournal. Wao kwatsulinda watrangaziwa ne sirikali. Wao ngwalindao owaamini Mnyezi Mngu na mtrume. Wao ngwalindao yekina Umar ibn al-Khattab. Wao ngwalindao zila za Umar ibn al-Khattab. Yamba ukana mimi wao niwaisheleyao. Nda wala wandzo ye dini, watso udjulwa, watsona ze titre, wao ndo wanihafilisha. Nandzo nende nakentsi niwaombele dua, wao nda wanihafilisha, waitsowani. Owababa no wabaye, walo wawade, walo na zembwade ho malahoni watabihao, sha watso urantsi udunga ye darasa, watso urantsi huishiliya mawaidha, wadjo djuwa buliye série waone, wadjo djuwa buliye video za ushamfu waone, sha warenge ze télévision zahao, e YouTube yahao, ze Freebox zahao, ze telefoni zahao, ngwao djumwa huishiliya za Mngu na mtrume, ngwao djumwa handze za Mngu na mtrume, ho malahoni hao kwatsudjulwa, kwatsina titre, kwatsina sheo harimwa yentsi, sha ngwao na sheo ha Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala. Ngwao na daraja sha ndo ha Mnyezi Mngu sha kwatsina daraja hosoni mwa wanadamu. Wao ndo wandru mimi ndjo wavumbuwa nlo na hamu nao. Kokwa fulani, mdzadze fulani, mwanamshe jeune fulani, mwanamme jeune fulani, wao ndo wanihafilisha. Mwanamshe fulani haka udunga dini, mwanamshe fulani haka bandi hata hatubiya ndiso swali, mwanamshe fulani hakenda hawazibu fundi hashanja ndiso swali, mwanamshe fulani kadjaka handza ndjema hashanja ndiso handza ndjema, mndru fulani bo fundi haka hauyenge dini hashanja ndiso handze dini, ye mndru wo hafu bo fundi, wao ndao nlo na hamu nao, sha ntsina hamu na uka fulani haka ministre, fulani haka directeur, wao ngwadjulwao no wandru. Ngwadjulwao directeur wala ministre, ngwadjulwao no wandru. Ngwaoneza hao za wabakiye kandje maikambi, izo ngizo hao. Sha mimi wanihafilisha. Kuna wisha nambe ministre fulani, député fulani. Jamais wanihafilisha nda wala watsona ze titre, na ngwandzo ye dini ya Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu, hautimiziye nukutwa inu ili nindjiye zahe dua ridjo utowe Fatiha. Sheikh Abdul Hamid Kishk, Mnyezi Mngu namrehemu, Mnyezi Mngu amtriye mbepvoni, ikao hafu ho sijidani, ntswandza niredjeze zindji, uhao Misri, Egypte, hafu ho sijidani ye djumwa, ikao usiku wa djumwa, Ikao haka udo hutubu ye mfumatso tsimwambia nizo haka ura Mngu ndro ndro haka mbe haki. Haina mbi hakaziwa, hatabishiwa, haini wakati atsotilwa prison hafungwa, tabu zindji. Basi haparo djiliwa ni wandru, habaliliwa délégation. Ili ndjo utimizi ye nukta, nidjo undjia oharimwa eza he dua. Basi habaliliwa. Subhanallah. Habalilwa délégation na woyi waziri bo fundi kwezi, Sheikh Abdul Hamid Kishk. Woyi waziri fulani hadja yahuone. Woyi waziri fulani hadja yahuone. Woyi député fulani hadjusa le gari lahe ne 4x4 hadja yahuone. Woyi directeur fulani hadja yahuone. Woyi fulani hadja yahuone. Basi fundi haroha matsozi. Sheikh Abdul Hamid Kishk, Mngu namrehemu kaburini yaliyo, haroha matsozi. Wandru washangaya, eza djiri ndri bo fundi? Ngapvo mndru yahafa. Rihuprésenter ye madhwamana wahuu wahe ntsi inu. Woyi directeur fulani, dhwamana fulani, ya socio fulani. Woyi ministre fulani, ya zingaro fulani, djau. Woyi député fulani, uprésenter bavu fulani na fulani. Ye fundi urende, ye délégation nyi tukufu inu. Fundi Abdul Hamid Kishk halili hamba, "Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un." Hamba tsifikiri ngamdjao mnambiye ye aya ya Qur'ani. التائبون العابدون السائحون الحامدون الراكعون السائحون المتصدقين الصابرين الخاشعين القانتين القانتات الحافظين. Hamba tsifikiri ngamdjo mnisomeze aya izo, mdje mnambiye ukana woye uswali swala za masihu zindji bo fundi. Woye ufunga tumu za suna zindji bo fundi. Woye haina ndrongo za swadaka za hadja za msihiri na madrasa, woye utowe mapesa yahe swadaka. E mwanamshe woyi haka bandi bo fundi hatubia apvasa ngwandzo ye dini ya Mnyezi Mungu. E mwanamshe woyi haka unwa mvinyo hairantsi bo fundi apvasa haziye mvinyo. Woyi bo fundi haka handza haka ufanya mbi apvasa ngufanyo ndjema. Woyi harimwa mbi haonesiwa mbi hadeziwa haonesiwa makufuru hasubiria. Woyi mengoni mwa wandru wendza subira bo fundi. Woyi mengoni mwa wandru wako handza mawaidha kadja paro ratse darasa bo fundi. Hamba tsifikiri ngamdjao mnivumbuliye wawo Mngu ya waswifu harimwa ye Qur'an. Nakofikiri msidja mniswifiye o wandru Mngu ya waswifu harimwa ye Qur'an, yamba الحامدون, ndo wakohimidiya Mngu, السائحون، الراكعون, ndo wakouswali hakuu, hau المتصدقين, woyi mengoni mwa wakotowa swadaka hakuu, hau mengoni mwa wandru wakohandza darasa hakuu, hau woyi haina ndrongo za Mngu zahadja uzihimilia, hau woyi handze wandru wa dini. Tsifikiri ngamdjao mnivumbuliye madzina hama ndayo. Sha ngamdjo mnambiye uka woyi ministre mhuu ngena sheo, woyi directeur mhuu ngena sheo, hamba eyizo ngizo na daraja hindrini ho usoni mwa Mnyezi Mungu. Eyizo ngizo na daraja hindrini ho usoni mwa Mnyezi Mungu. Hamba izo poste za duniani, izo hazi za duniani, yao maesha duniani. إنما هذه الحياة الدنيا متاع. إنما هذه الحياة الدنيا متاع. إنما هذه الحياة الدنيا متاع. E dunia inu, inu raha za mafitsi. E dunia, izo poste za duniani, ngaridjo uzirantsi. Rihentsi ze nyumba, rihentsi ze poste, rihentsi ze mali, ezidjo urifayi, nde ze ibada. Ola haka uswali, haka ishiliya darasa, haka utowa swadaka, haka ufunga, haka ufanya, izo nde zidjo ka urifayi, hamba izo nde madzina nandzao eka mdja ngamniswifiyao, wandru nibalile madzina yao. Sha mi ntsina haja mdje mdo namba uka woyi ministre, woyi président, woyi directeur, namnibeliliye madzina Mngu ya yaswifu harimwa ye Qur'an, العابدون، الحامدون، السائحون، العابدون. Watukufu, ili nivumbuwe zahe dua ridjo towe Fatiha reziye. Ngasina mndru mze yahafa, ikao ye uparwa Muhammad Mwandjiye. Ye fundi uwo hasomesa wandru Kur'ani. Ye fundi uwo hasomesa wandru ndrongoo za dini zindji. O usiku nahenda ho mdjini Shamle, ye famiyi yahahe ndo dahoni nakaulilia e shahula. Ye famiyi yahahe ndo mahala nakaulilia e shahula, o muhadhara naufanya Shamle harimwa ye tera yadjaza e duniya. Ye hambwa fundi Muhammad Mwandjiye. Ye mze uwo, fundi uwo, ye famiyi yahahe ndo wandru wahe Erdarasa. Ngapvo mwanamshe ulo Farantsa wambwa Marahamia, mdjini hao Shamle. Marahamia, no wana hahe, ne famiyi yahahe, wo udunga ze mihadhara za Paris. Wo udunga ze darasa zahatru harimwa ze internet, mengoni mwa wandru wahe Erdarasa. Izo nde ze famiyi za fundi Muhammad Mwandjiye. O wana wazalwa ne mfundi uwo, ngapvo wambwa Abubakari, Abubakari, ngapvo wambwa Khadija, na wasa wadunga yapvo. Walio Farantsa, ngapvo walio Komori, waungwa oharimwa ye Erdarasa. Waungwa oharimwa ye Erdarasa, o wana hahe, mengoni mwao Abubakar, ika nguhundri ho Paris. Wo hazalwa ne fundi uwo. Ngapvo ze famiyi zahe mbaba wotsi fumbwa Marahamia no wana hahe ne zadunga. Izo ye fundi uwo hafariki duniani. Baanda yasa yafariki duniani, hasa hadzihwa ho mdjini Shamle. Erdarasa, he namna rabaliya ukana ngandzao rirumie o usilamu. Maudu, jeudi, Erdarasa ngwadjo udjihundra ho mdjini Shamle. Au karisa renge décret sontsi pia, mwishe ndrongoo iyo ili ndjo hambe zahe dua. Maudu jeudi, risa rirenge décret. E mana masalani mndru hafiwa ni mwana mmahe pvondze, au kahadzihwa pvondze, raha karidjanikwa formation zo dahoni karina udjua rende. Ika rambilwa kaye mndru hadzihwa Komori ho dahoni, ngaridjo pveha mndru. Sha eka mndru hadzihwa pvondze, ho dahoni kwadjarinika formation, karina udjua rende mahala pvoko raha karidjanikwa formation.